Аны булан тугу кэпсэтиэхпин баарабын. Биһиэхэ эмиэ хаста да хоруйан тураллар. Били үүт хачыта дьэ. Үүт хачыта уонна ынах сүөһүгэ бэриллэр төбө хачыта дии. Ону була хорохтор туох дииллэр били дьон үүтү туттарба буоллар дииллэр, бу чааһынайдар ылыппыхаалар төбөтүрэ хаччыламма ытаа биһэллэр дииллэр, үүт хоҕдуопката аччыан хөп, аччаата да дииллэр. Манна дьэ туох ханаа баарый, хайдах үлэлэһэрий дьаҕый? Дьэ бастатан туран итиннэ Тихон Баҕарабын бу 2021 сылтан хаалан тыа хаһаайыстыбатын болномуочатын биһиги бу анал сокуонунан Айсен Сергеевич анал хорудаҕынан сокуон ылыллан полномочия улуустарга этапнай биири буолла. 21 сылга бастакы этаба буолбута, 22 сылга иккис этаба буолла. Онон итиннэ олоҕуран бу холобура ити үүт чааһыгар этэр буоллахха холобура олоххо быһаарыллыбыта урут холобура кэтэххэ кэтэх ыалларга биһиги только үүтэрин өҥө субсидия тендерэ буоллахпытына билигин ыанар ынахха кэтэхтэр ыанар ынахтарыгар 35 тыһыынчаны субсидия тиэрдэн буолбуппут. Быһа барыллаан балаһыанньа маннык буолбута. Холобура сүүрбэ сыллаахха биһиги уопсайа 80 тыһыынча тонна үүтү соҕотуопкалаабыт буоллахпытынан, 21 сыллаахха 57 тыһыынча былаан буолбута. 57 тыһыынча баара буоҕа. Ол оннугар холобура ыанарын ахпытыгар биһиги 35 тыһыынчаҕа субсидия көрө буолбуппут. Итиннэ статистика боп маннык холобура сүүрбэ сыл түмүгүнэн тохсунньу манныгы күнү сүүрбэ сылга биһиги ыанарын аспыт ахсаана 74 тыһыынчата. Онтон үүт туттарааччыларбыт туттарааччыларбыт интэн аҥардарард. Онно инньэ гынан ити объеммут 57 тыһыынчаҕа түһэрбиппит ааҕан суоттаан көрөн бараммыт. Онтон ити 74 тыһыынчаттан аҥарын кэриэтэ почти 30 34 35 тыһыынча иһинэн киһи бу ынахтары ынахтарыгар төбөҕө хаччынан ылабыт диэн сайапкалаабыттар. Үүт туттарбакка даҕаны үүт туттарбакка эрэ. Даҕаны аһаан таҥнан олордуннар диэн. Да. Онно буолан буолла тоҕо инник быһаарыллыбыта диэн бастатан туран бу кэтэх ыаллар бары үүтү туттарбаттар этэ. Холобура, ыраах ытан нэһилиэктэргэ холобура заготовка кыһын үлэлээбэт, кэккэ боппуруостар бааллар. Аны билигин туох Роспотребнадзор өттүттэн, ветеринария өттүттэн ирдэбиллэр наһаа кытаатан эрэллэр. Инньэ гынан айдаан бөҕөтө бу ветеринарный хын үрдүк да диэччилэр бааллар этэ. Аны справка ылалларыгар эмиэ ол аҕас айдаана интиҥэнэн аны билигин ирдэбилгин эмиэ холобура Роспотребнадзор аһара күүскэ туруорар. Онон үүт хаачыстыбатыгар эмиэ күүскэ эппиттэр. Онон холобура сүрүн сыалбыттан именно бу кэтэхтэр холобура айах ынахтаах дьоннор оннук сүүрэн-көтөн элбэх эрэйи көрүөхтэрин наада. Эмиэ справкалааралар оройуон киинигэр төһө эмэ айаннаан киириэхтэрин наада, онон сөп туттарыахтарын наада, онтон баран тут ити үүттэригэр дьон хаччыланнын диэн дьон хаччыланнын уонна бу сүнньүнэн өссө биһиги бу ыанар ынаҕын ыанар ынаҕын сохрани гыннын уонна сүүскэ биэрбэтин уонна инникитин өссө ынаҕын төрөтөн дохуоттаннын диэн элбэттин диэн сүрүн боппуруос онно ити ааҕан суоттаан көрбүппүт ол аҕана бу сүүрбэ сыллаахха 30 бырыһыан 30 бырыһыан кэтэн кыыллар вообще ылбаттар этэ үбү хаччыны. Үүт да туттарбаттар этэ уонна туох да туттарбаттар этэ, субсидия ылбаттар этэ. Кинилэр бэйэлэрэ оттон бэйэлэрин эрэ внутренний потребление ылбыттар. Билигин буолан буоллаҕынан практически сүөһүлээх киһи бары хабыллан турар. Или субсидияны ылар, или бэтэр бу тугунан ылар. Үүт нөҥө ылар. Иккиһинэн этиэхпин баҕарабын бу 2022 сылга Айсен Сергеевич итиннэ учуоттаан бу кэтэх ыалларга үүттэрин туттардыннар диэн эбии дьаһал хордох биэрэн дьаһалынан турбут. Ол курдук бу үүт тутуутугар биэһэнэттэ тыһыынча 57 миллион солкуобай көрөн 5703 тонна кэриҥэ үүтү эбии соҕотуопкалыахха кэтэхтэттэн диэн. Бу кимиэхэ? Кинини 35-тэрин ылаллар. Өссө ол таһынан бу бюджеттен 10 хоккобайы хас биирдии киилэ уонна оттон бу перерабочий 10 хоккобайын эбэр, ол аата сүүрбэ хоккобайга кинилэр эбии үүттэн тутан дохуотулланна диэн 57 миллион эбии хаччы көрөн турар. Билигин дьэ туох буола турар, үөрэтии бара турар. Бу механизмы хайда үлэлии турар Анаан минээн бу Чурапчыга от ыйын бүтэһигэр анал стратегическай сессия оҥордубут. Ол стратегическай сессияҕа дьэ манна дьэ тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһарааччылар, переработчиктар бары кэлэн кыттыыны ыллар. Манна игин араас этии бара бар. Сорохтор бу холобура төбөнөн ылааччылар сөптөөх диэччилэр бааллар, сорохтор бу олох сыа диэччилэр, только үүтүнэн диэччилэр бааллар. Ону то биһиги билигин барытын үөрэтэ сылдьабыт. Бу сотору кэминэн бу ый 24-25 күннэригэр манна эмиэ атыы эргиэн дьаармакката буолуохтаах. Онно биһиги анал форум тэрийээри олоробут. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын бу тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһааччылар форумнарын онно эмиэ итини өссө дьүүллэһиэхпит уонна дьэ бу хокуоммутугар сөптөөх ту эбии туох эбит санааларбытын этэммит бу республика салтатыгар Ил Дархаммытыгар биһиги этии киллэриэхтээхпит. Бу механизматын улартабыт, уларпаппыт диэн. Онон итиннэ эмиэ үлэ бара турар.